Daily Use English Sentences هوء ساڳيو سوال بار بار پڇندي رهي. She kept asking the same question again and again. مون کي حيرت آهي ته هن منهنجي پيغام جو جواب ڇو نه ڏنو. I wonder why he didn't reply to my message. اهي اهو فيصلو نه ڪري سگهيا ته بس ۾ سفر ڪن يا train ۾. They couldn't decide whether to travel by bus or by train. استاد اسان کي صلاح ڏني ته رٽڻ بدران سمجهڻ تي ڌيان ڏيون. The teacher advised us to focus on understanding rather than memorizing. Thanks for watching. Allah Hafiz and take care.